Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, mreḥba yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ tamaynut. Ass-agi ad d-nawi ameslay ɣef tektabt tis snat i d-nessufeɣ deg useggas 2010 deg udlis-is amezwaru, akked 2019 deg udlis-is wis sin. Taktabt-agi d tin i nsemma Révolte et espoir dans la chanson kabyle. Ad ar ɣur-wen. Révolte et espoir dans la chanson kabyle. Ihi taktabt-agi deg-s tlata yeḥricen. Aḥric amenzu d ayen yeɛnan amezruy n tmurt n Lezzayer, amezruy n l'Afrique du Nord, akked amezruy n ccna n teqbaylit. Ayɣer aḥric-agi amezwaru? Xaṭer wi bɣan ad yefhem amek i telḥa ccna n teqbaylit, amek armi yessaweḍ ad telḥal, tuɣal tettnaɣ, tettnaḍaḥ ɣef idles, ɣef l'identité, ɣef tmeslayt, ilaq ad iẓer d acu i d amezruy-nneɣ akked amezruy n ccna n teqbaylit. Aḥric wis sin, d aḥric i yeɛnan ccna n yergazen, irgazen i yecnan ɣef, i ineḍḥen, i ikufḥen ɣef idles, ɣef tmaziɣt, ɣef teqbaylit, i wakken ad d-tefrari di tmurt-nneɣ akked di tmurt n Tefriqt, l'Afrique du Nord s umata. Ihi wagi d aḥric amezwaru, deg-s kra icennayen i d-newwi, am Meɛṭub Lwennas, am Yidir, am Ferḥat Imaziɣen n Lmula, am Ɛli Ideflawen, ihi d Nqeddam Ɛetmani, kra icennayen-agi, kra iɣennayen i d aɣ-d-iwwin kra n tesfifin yeɛnan tanekra-agi, neɣ la révolte, akked usirem di ccna n teqbaylit. Aḥric wis sin, d aḥric i yeɛnan ccna n tmeṭṭut, ayɣer i d-newwi daɣen amkan, ayɣer i d-nefka amkan i tmeṭṭut, xaṭer ula d nettat di ccna-ines tecna ɣef wayen i tt-ittḍurrun, ɣef lḥif-is si zik. Imi ad d-yaweḍ lḥal, ihi ccna-agi n yergazen akked ccna n teqbaylit ad mlilen, ad tili taswiɛt, ihi taswiɛt ara ten-isemlilen deg yiwen umennuɣ. Voilà. Ihi, donc, ccna n teqbaylit nebda-tt-id seg useggas, si lqern n 20, seg umenzu n lqern n 20, armi d ineggura ussan-agi, iseggasen-agi ineggura. Deg-s ihi sin yeḥricen. Aḥric amezwaru, armi d les années 70, si les années 1900 armi les années 70, plus exactement, segmi d-tebda radio, les années 20, les années 38 exactement, i d-tebda la radio n teqbaylit. Ihi, armi d les années 70, ccna n teqbaylit icennu, acu f i icennu, icennu ɣef teqbaylit, icennu ɣef tmurt, icennu ɣef tmeṭṭut, icennu ɣef idurar n Ǧerǧer, icennu ɣef lɣerba, icennu ɣef zzwaǧ, cennun aṭas, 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 labeɛda ɣef tayri. Ihi, à partir des années 70, iḥulfa ugdud aqbayli, ugdud amaziɣ di tmurt n Lezzayer, belli idles-ines, tameslayt-ines, lḥukuma tebɣa ad tt-temḥu, xaṭer tewwi-d abrid, tewwi-d amecwar, umi neqqar l'arabisation. À partir des années 70, le pouvoir algérien yewwi-d une politique d'arabisation, une politique d'uniformisation de la société. Yebɣa ad yemḥu ayen, lsas i fi tebna Tmazɣa, lsas i fi tebna tmurt n Lezzayer, imi tamurt-agi n Lezzayer, amezruy-ines meqqer aṭas, yettruḥu akkin, yessawaḍ armi 10 000 ans, 10 000 iseggasen uqbel talalit n Ɛisa, akken i qqaren wigi d le calendrier chrétien. Ihi si zik n zik, tamurt n Tamazɣa tettnaḍaḥ, tnuḍeḥ mi d-wwḍen Ifiniqiyen, tnuḍeḥ mi wwḍen Ṛṛuma, mi d-wwḍen Inselmen akked Waɛraben, Iṭurkiyen. Si zik nutni, Tamazɣa tettnaḍaḥ ɣef umezruy-ines, ɣef tmeslayt-ines, ɣef leḥquq-ines. I ccna n teqbaylit yewwi-d abrid-agi, donc, les années 70, yekker-d ugdud aqbayli, iḥulfa belli yella un danger, yella ukukru, wakken tameslayt-is, idles-ines, amezruy-ines, ad yettwakkes i tmurt-agi n Lezzayer. Dɣa yekker-d dans les années 70, s wacu d-yekker, imar-nni ulac le cinéma, ulac le théâtre, ulac la presse s teqbaylit. Yekker-d s ccna n teqbaylit, d ccna i d-yuɣalen, i d-irefden, akken i qqaren, l'étendard umennuɣ-agi ɣef yidles akked umezruy, akked tmeslayt. Ihi, à partir des années 70, nebda ccna n teqbaylit yebda yettbeddil, ma yehwa-yawen, tameslayt-is, yebda icennu ɣef Yugurten, icennu ɣef Masinisa, icennu ɣef yidles, icennu ɣef umennuɣ, icennu ɣef tmeslayt, yettnaḍaḥ i wakken tameslayt-ines, idles-nneɣ, ad iqqim u ad ibedd i lebda. Dɣa, ihi, ula d turawin bdant ula d nutenti cennunt ɣef tmeslayt-agi, umi neqqar idles, la culture, l'identité, akked leḥquq n umdan. Ihi, twalam, yewweḍ-d lawan, ihi, ccna n yergazen akked ccna n tulawin, akken i qqaren, mlalen. Dɣa ula d icennayen irgazen, yewwi-d, ula d nutni, wwin-d ameslay ɣef tmeṭṭut, rran aṭas n tejmilin i tulawin, gar-asen yella Yidir, yella Crif Xeddam, yella Lunis Ayt Mengellat, aṭas n wagar-asen i d-icnan ula d nutni ɣef izerfan n tulawin, ɣef leḥquq n tulawin. D annect-agi i d aɣ-d-iwwin akk imi nura taktabt-agi umi nsemma La révolte et l'espoir dans la chanson kabyle. Voilà, wagi d ameslay i d-newwi ɣef tektabt-agi, ad awen-tt-id-zekneɣ, donc, abrid wis sin. Win yebɣan ad tt-yawi, ad aɣ-d-iceggeɛ un message ɣer arezqixwas, arezqixwas@gmail.com, ad s-tt-id-nessewjed. Qqimet di lehna, ar tufat s kra n lmusiqa. Qqimet di lehna.